Siyabonga badala abahloniphekayo, kalokhu sesikhona nasi inkosi yethu ubaba uSibasa phakathi kwethu namhlanje. Sikhangelane lo msebenzi omkhulu owomcimbi kaGodlwayo ogoqela insiza yonke njengabantwana bakoGodlwayo. Sonke liyalwazi uhlelo esakhuluma ngalo. Namhlanje ke sisathola i-official statement esisuka enkosini yethu ubaba uSibasa. Phakathi kwethu lapha nanzela ukuthi bakhona amasobhuku ethu, izikhulumi zenduna, silokhansila wethu njalo lapha. Khathesi sanika ubaba ithuba lokuthi asiphe i-official statement ekhangelane lo msebenzi omkhulu kangaka ozabe ulapha endaweni yakhe. Ngiyazi ukuthi ubaba uMaduna, uMafu kaNkonjeni baphakathi kwalolu hlelo, khona sizabanika ithuba lokuthi batsho, obaba uJahana bonke batsho amazwi okusikhulula. Kodwa ke namhlanje ubaba uzasinikeza amazwi ukuthi siqale ukusebenza sikhululekile, samukelekile njalo. Lithuba lenu, nkosi yami. Ngiyabonga. Salibonani Godlwayo, salibonani Majiyampondo. Hayi, mina uChief Sibasa, ithole likaMahlaba ithwale uMankonka, uVodloza, uMaqhoba, uDabuduna, unangu nangu lamhla kungayisuyi. Ngithi hayi, uhlelo lolu luhle, siyalubonga kakhulu abantwana abaqale lento, abasungula lolu hlelo. Silusungulela koNkonjeni, koMathayi, ukukhumbula amasiko ethu into eqakatheke kakhulu. Siyabonga abantwana ababelombono omuhle kanjalo. Bese ngisithi bantwana bakithi, bantwana benisiza lonke, uGodlwayo leMakhandeni, asibambane nini, sivuseleleni amasiko ethu, sincedisane, sichayenini wona lawa amasheleni okuthi sikhuphe siqhuba umsebenzi, ngoba lolu luhlelo lwesiko lethu. Isiko lethu ngeke savuma ukuthi lilahleke. Siyafisa ukuthi siwavuselele amasiko ethu ahlale enjalo. Ngakho-ke bantwana beyinsiza, bantwana bakoGodlwayo, Makhandeni, loGodlwayo, sithi asiqhubeke nini sichaya izimali, sincedisane sonke abantwana beyinsiza ukuthi siphumelelise lolu hlelo. Mina uChief Sibasa kuqondane lami khathesi, ngiluvumile lolu hlelo, ngalwemukela ngezandla zonke zombili, ngiyalwemukela njalo. Ngisithi wonke umuntu akhululeke, azizwe ekhululekile, sithumelane sonkeni ngobuningi bethu. Ngiyabonga abantwana bakoGodlwayo. Mina ngisalile. Mina ngisalile. Lami ngisalile ungakhali. Hayi, ngisalile mina. Sokuright.